We arrive at Mbongweni, the birthplace of the late Winnie Madikizela Mandela, where we get to hear uPutco addressing the students about back to school, as well as insight of where Winnie Madikizela Mandela was born. Umhlaba lona wamangutyana ukwamadikizela apha lo mama unomzamo Winifred Winnie Madikizela Mandela ukokwabo ke apha kuba siyazi uba i-SUV challenge le yimbiza yesiXhosa inemilenze emithathu. Mlenze wokuqala i-road safety, bekhona umlenze wesibini ithi igundi ibona ibhena phaa, bekhona umlenze wesibini i-back to school, kube khona lo mlenze wesithathu we-heritage tour. Now ndixolela ke bethuna xa ndikhumsha ndiyagoduka. Ungafunga uthi no-Obama uphinde wabuya. Okay, so first of all, bantwana bam bapha, abantwana bam naba. Bantwana bam, let me tell you, ezi celebrities nizibonayo, zonke ezi celebrities nizibonayo, at some stage they were where you are. At some stage, as celebrities nizibonayo, I mean from uMiss South Africa, azofika apha elalini, uyotsho kwi-TV presenters, ii-musicians, ii-actors, niyazibona mos ne? Iphupha likaSiya Mbethe lo oze nale nto ye-SUV challenge was that njengoba sihamba ezilalini nje, buyayinothisa i-SUV challenge ayihambi ko from Cape Town to Joburg, metropolitan cities, ihamba on the rurals. Iphupha likaSiya, thina abantu abazalelwe ezilalini in the rural of Limpopo, in the rural of Mpumalanga, Eastern Cape, KwaZulu Natal, zonke iiprovince ezine-rural, iphupha likaSiya was that xa sisenza le SUV, ngakumbi i-heritage tour, bantwana bam, ne-back to school, ne-back to school, iphupha likaSiya was that aba bantwana kubo kubekho laa mbewu, imbewu not on TV, imbewu, the seed, kube khona the seed kwaba bantwana ethi nam one day I will be where you are, nina bantu ba-achievileyo. These people here, bantwana bam, they put South Africa not only on the national map and their homes and families, they have put South Africa even on international map. Aba bantu, khanibetheni izandla nina nodwa. Now iphupha likaSiya was that nani ngaphakathi kuni kubekho laa nto ethi one day I will be there, ngenye imini namfu ngenye imini. Iphupha ke likaSiya xa beorganiza le nto was that ngenye imini, uyamva umsasi, le nto ithweng ndibulisele nam ke bantwana bam kwi-breakfast eyona. Ah, chief. Iphupha likaSiya ke was that uMagrizana uthi, oh, xa uyaqala uyiqonda le ndoda inxiba ijezi yama. Iphupha likaSiya ke was that nakuni kube khona laa nto ethi one day I will also be there. We are here, bantwana bam, not for ukuniqhayisela, not to boast, nokudlisela usivile Xhosa simnandi, to boast, uqhayisela, not for ukuniqhayisela, but to inspire you, ukunivuselela amaphupha enu. Mbi umntana ongenaphupha. Unjani? Mbi umntana ongenaphupha. Nandixolela ndikwayi motivational speaker. Mbi umntana ongenaphupha. I want you all to dream to be where they are, bonke abasisi nababhuti enibabonayo apha, and you can be there. Okay, ntona ke bantwana bam, nindincede, ndiyayithanda uba kwii-boys apha nohlukane nokubetha amantombazana. No, I need to say this: nohlukane nokubetha abani. Ah, kaloku chaps, mandinive okoko bendiniva kanje kuqala. Nohlukane nokubetha abani. Amantombazana awabethwa, ayakhuselwa. Athini? Ayakhuselwa, chaps. Awabethwa amantombazana, awabethwa. And umntu obetha intombazana funeka sumripote apha elalini kwachief okanye kwasibonda uba ubani ubethe intombazana. Khe senze le nto yenziwa nguSiya nathi ngosingenazi SUVs, singene endleleni sisithi amantombazana awabethwa. Noba uyamazi utatakho, noba umazi utatakho, sanukwenza i-excuse futhi ngale nto uba utata benu ningabazi. Nam andimazi utatam, ndambona for the first time emngcwabeni wakhe lele ebhoksini. He could not speak to me. He could not say, PK, my father could not say, "My boy, I love you. What do you want to be in life?" He could not. He was already asleep. And I don't care of the reasons why he did not play a part in my life. I went there to bury him because at least a part of me comes from his genes. And that's why ndahamba nayomngcwaba uTolo ndingamazi. You cannot make an excuse for not knowing your father. I know that many blacks here bakhule notamkhulu nomakhulu. Umama, the real mother, bemane ukuthi sisi kuye, sisi, sisi. Kanti that is the real mother. Baninzi apha. Ndingathi mabaphakamise izandla, bazaziphakamisa, bafana nam. Jonga, nabaya, bafana nam. Bakhuliswa ngumakhulu notamkhulu, even among celebrities here. Bakhuliswa ngumakhulu notamkhulu, abamazi utata nomama. I mean, utata, particularly utata. So bantwana bam, ningawabetha amantombazana noba umazi utata. Instead, xa ukhulile wamdala, look after your children. We need better men. Thina eyethu generation ifeyilishile kakhulu when it comes to protecting women. Eyethu generation naliphambi kwethu. But sicela nina madoda nihlangule igama lamadoda. Save, save the plight of men. Khe kuthethwa kamnandi ngathi ngenxa yenu. Kuthiwe kukho igeneration yamadoda that is good in South Africa, and that will be because of you apha eMbongweni. That will be because of you. Nina nithi rewrite imeko yamadoda. Hayi, afeyilishile la wethu. Kala beqhwaba amacheri. Ningayenzi loo nto, bantwana bam. Ningayenzi loo nto, bantwana. Ndiyanicela, ningayenzi loo nto. Do you promise me uba nosoze niyenze loo nto? Lovely.